Одержал Алик Жапов, Республика Бурятия, Зугалан. На ковёр приглашается Доржиев Очир, Республика Бурятия, Намсараев Жаргал, Республика Бурятия, Ортуй. Приготовиться Бадиеву Тумэн, Республика Бурятия, Бадмаев Сергей, Забайкальский край, Токчин. А ковёр дээрэмнай Доржиев Очир, Намсараев Жаргал хоёр барилдажа байна. Доржиев Очир Бурятиин, Зэдын, Намсараев Жаргал. Очир Доржиев мүнөө эндэ һая ДФО-до 79-дэ хоёрдохи һуури эзэлээ, мүнгэн медаль хүртөө. Серебряный призёр чемпионата ДФО. Эндэ һая тэрэн жэлдэ Улаан-Үдэдэ болоһон ДФО-до. Составнай һайн байна. Энээнэй һүүлээр Түмэн Бадиев гараха. Мүнөө ДФО-до хоюулаа финалда барилдааһан. Тиигээд Түмэниинь шүүгээ, мүнөө сейчас харахабди. Хоюулаа, следующий круг хоюулаа уулзаха. На ковре при встрече выиграл Замбан Будаев, Зугалай.